Azul, ansuf yes-wen, u ansuf yes-kent ɣer srid akini di Lmeslub, yiwet taddart, tɣiwant n Lmeqleɛ, lɛerc n At Frawsen, anda i d-nerza bac ad neḥḍer yiwet tegnit, anda ad fetḥen un centre culturel, une maison de jeunes. Une maison de jeunes. Voilà. Donc, tura i d-ssawḍen tarbaɛt n JSK bac ad teḥḍer tagnit akini. Donc, voilà, akka tettwalim d akini d taddart n Meslub. Ata Brahim yid-i, Brahim d yiwen uɛeggal n taddart n At Musa u Brahim. Musa u Brahim, donc, d akini tɣiwant n Lmeqleɛ, Mɛan Sarij, akkit llan wid yessnen Mɛan Sarij. Kra i d-tiniḍ a Brahim ɣef At Frawsen, Meqleɛ, leqdic akini xeddmen d akini? Donc, Meqleɛ d At Frawsen. Taɣiwant n Meqleɛ teṭṭef akken ma yella lɛerc n At Frawsen, deg-s 22 n tudrin, yebda-d s tama-ina n wadda deg Cɛayeb, alamma qrib ad yaweḍ d Micli. U les jeunes-agi, ad sen-ibarek Rebbi, xedmen kra n leqdic, ama mkul les domaines, domaine culturel, neɣ écologique, neɣ sportif. Ass-agi, dɣa ad nexdem inauguration la maison de jeunes-agi yellan deg taddart-agi n Lmeslub. Taddart n Lmeslub, dagi, dɣa d talemmast n tɣiwant n Meqleɛ. Apparemment d taddart i tt-ixedmen. S lemɛawna n tɣiwant, ɛla kulli ḥal. Tɣiwant, taddart akked taddart. Oui. Eh ben, tanemmirt-ik a Brahim, merci beaucoup. Ad d-nesken kan kra n ttṣawer akkagi n Lmeslub, taddart n Lmeslub, tettwabna i yiwet n tiɣilt, akka d-tettwalim dakini, d tiɣilt, d taqerruyt, zik akken teẓram Leqbayel-nneɣ, akal lɛali, ttḥaraben fell-as bac ad ssalin lɣella deg-s, ad d-uqmen. Bennun i tqerra anda diɣenni, c'est une sorte d'autodéfense ɣef beɛḍ, neɣ akka, Brahim? C'est une autodéfense bac akken ur yezmir ara uɛdaw ad d-ikcem ar taddart facilement, ad tili la résistance teǧhed. Voilà, ad nuɣalet mbeɛd avec un reportage ɣef wayakini. Wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, qqleɣ dagi Brahim ad d-nwali, ad d-nwali le centre culturel, kan akka mebɛid, hata le centre culturel i bnan dakini, akka t-id-tettwalim. Voilà, tura tinaugurin akka ciṭuḥ, ad d-awḍen akkit wid inebgiwen i d-ɛerḍen akkit ar dakini, voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat.